Hello everyone, myself Jamboin Areng and you are watching my channel A·chik Tutor. So in today's video, I'm gonna talk about respiration. Respiration-ara ge·sa process ong·a, jean glucose molecule-ko breakdown ka·e energy-ko release ka·gipa ong·a. Ia process-ko respiration ine agana. Glucose, jekon an·ching simple sugar ine agana, jenikon an·ching energy-ko obtain ka·enga after digestion process. Dakeming, ia glucose jean be·eno an·chingni bloodstream-o present ong·achim, ia glucose-ko directly energy dake jakkalna man·ja. Ia glucose-ko jensalo breakdown ka·gen, breakdown ka·ani ja·mano energy-ko release ka·gen. In the form of ATP. Jensalo ATP-ko release ka·gen, unosa an·chingni be·enni dingtang dingtang function-rangko ka·na gita man·a. Dakeming ia respiration process-ko catabolic process ineba agana. Maini gimin catabolic process ine agana, iara glucose-ko breakdown ka·gipa process ong·ani gimin iako catabolic process ine agana. Aro minggipin, ia respiration process-ko cellular respiration ineba agana. Maini gimin cellular respiration ine agana, mane ia respiration process-ara cell-ni ning·ao, cytoplasm-o ong·chakenga. Uni gimin cellular respiration ineba agana. Aro ia respiration process-kora ge·gni condition-o ong·na gita man·a. Skanggipa aerobic respiration, gnigipa anaerobic respiration. Aerobic respiration-ara ong·jok in the presence of oxygen, anaerobic respiration-ara ong·jok in the absence of oxygen. Aerobic respiration-ara oxygen-ni presence-o glucose-ko break ka·e energy-ko release ka·atgipa process-kon aerobic respiration ine agana. Ia aerobic respiration-o 38 ATP molecule-ko release ka·a ba 38 energy currency cell-ko release ka·a. Gnigipa anaerobic respiration jean oxygen-ni absence-o glucose molecule-ko breakdown ka·a. Dakeming ia anaerobic respiration-o 2 ATP molecule-ko release ka·a.